bagak ni tingkir ari. Jadi dison ro do hami songon muda-mudi ni Sungai Dua, ala ro undanganmuna tu hami. Jadi selamat berbahagia ma tu laenta si Hotlan ni Simbolon. Asa lam tu dengganna ma hita, hami di angka muda-mudi Sungai Dua dison, tu laenami na mambuka keluarga, sai dilehon Tuhan ma berkat menjadi keluarga yang bahagia di tengah-tengah keluarga maupun masyarakat. Jadi dison na ibuat do songon santi-santi do kado sian muda-mudi Sungai Dua. Jadi, parmusik nami. Ala naeng pasahathon santi-santi nami ma hami tu dongan nami muda-mudi dohot kado nami. Baen damang ma musik na cocok disi. Diatur oleh Tuhan dan tangan kasih-Nya memimpinku. Tentang dunia menakutkan, hatiku tetap tenang teduh. Karena Engkau Tuhan yang pimpin. songon masuk-masuk tu resort Radio Lelong on. Jadi ingkon begeon nami do na denggan sian ho tu joloan ni ari on. Jadi tu hamu parmusik nami, ala naeng pasahaton angka silua, angka dongan punguan ina parari Kamis di bagasan tingki on. Baen hamu ma musik na hombar tu sini. Manang di Raja Tong na martahuak di tondi ni robean. Horas ma hami manjalo na pinasahat ni hamuna di inanta parari Kamis dohot mudamuni. Sai tu gandana ma di hamu na mangalean. Boha ina, hujalo hami ma sitio-tio i. Ah, di na umuan tio, di na pinonu hata. Baen sitio-tio, laos padomu tu pasahatan. Ala hahadopi nami ma hamuna sonari. Gabe. Nunga sisada boru hita. Tu hamuna hulahula siginjang hahadopi nami. Gabe. Molo tung songon i be haroro nami di pambahenan nami na so sadia i, naeng pasahaton nami ma tu hamuna. Hata ni natuatua do mandokkon, i ma na nidokna, manang sian dia pe boru i tongtong do i boru ni tulang. I ma tutu, iya. Antong, andorang so pasahat hami, dohonon nami ma tutu, sititi sihompa ma golang-golang pangarahutna. Tung otik so sadia na hupasahat hami marsinamot di borunta i, ba tung las ma rohamuna. Pasahat hamu ma. Tiop ma, pasahaton, iya. Anggo hepeng on hatop do tiop. Di hamu ma, mi, muna. Sahat ma tu. Boru ni Morutung do, anggo halak Batak sahali on, godang pargabus, dijalo tintin marangkup. Anggo di jolo nami boru Sitinjak, ndang boru Sitinjak. Iya. Tetap do boru Tobing. Alai molo diparamahon ho marga Sitinjak, parboru ni marga Sitinjak ma ho inang, i do. I do ruhut. Di angka ulaon las ni roha, halak Batak mandok molo marbadai ho nangkon, molo marbadai so ro tu jabu nami. Alai ingkon di bagasan dame ma, didok Debata. Pasupasu na umbalga tu sada boru marsaripeon, pasupasuonku ma parbue boras ni boru. I do pasupasu na umbalga. Amang pande nami. Ho pe jabu i sai hot margulang-gulang. Tung boru ni sai pe hot lan on. Sai hot do boru ni tulang ate. Marhitehon jambar tintin marangkup on. Dangka ni ho dulang. Panjomuran ni bere. Hot do bere, boru i, nang pe boru Tobing i, boru ni Sitinjak. Sai dia pe ho mangalap boru ate bere da. Antong asa hujalo hami on. Poltak bulan tulak amang Simanggule. Manjalo sinamot na godang marga Tobing dohot marga Sitinjak. Siala ni buat kami son ulos. Musik, jaga. Horas, horas. Amang pande nami. Ulos, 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 ulos. Pamintaan nami do tu Amanta Debata. Las ma tondi nami. Stop no permohonan Tuhan. Sejauh rumah yang satu hormat. Inang. Inang, paling bagus saja, inang, ingkon do inang hita marhata ninta. Molo dok marhata ningku, marguru do, alai molo marhata ninta, berarti hita rap marhata ninta. Jadi. Jelas do borungkon, mungkin mangalami hamu, alai ndang do harorona. Debot do rohangku di hamu amang, jala nunga itanda hamu jabu nami, jala songon dia pe keluarga nami nunga iboto hamuna. Di hamu amang pande nami, naeng pasahathon ulos horipin ma hami tu hela nami dohot tu boru nami. Mandapang ma gondang na hombar. Musik. Pinasahat ni Tuhan i, tung so boi siramon i. Pos ma roham, inang boru i, donganku gabe saur matua. Oke, senang udah, senang udah. Iya. Bah, masak ke berapa ini jadi? Nah, ini kan masak ke berapa? Oh, pasahat ma raja nami, pasahat. Suratna i tu anak nami ma, dek hamu. Olo, apa nama suratna i? Terus kau nggak ada? Jadi, songon i ma di hamu, ampara nami. Ama Devi, Ama Devi. Panggaran na tapatumpa, di tuan, songon dia pe on, di rohanta ni, las ma rohamu manjalo, bumi sana songon dia. Ulos na ganjang rambu i ma ulos holong. Tanda ni holong nami na di huta on, i ma pomparan ni ompunta Guru Mangaloksa i. Asa pasahaton nami ma, asi ma roha ni Debata, rumah tangga na berbahagia ma hamu. Hot ma hamu na dihapus di hatuaon. Unang paingot-ingot hamu be di angka haposoron uju i. Di hamuna parmusik nami. Nangkiningan tung so hea dope hubungi hami na sian Silindung i, boha lungun roha nami. tulang, punguan, on ma hami punguan Raja Toba Sitepu, sapunguan ni omak da. Songon on pe haroro nami manjangkon hamu inang di manjalo pasupasu pardongan saripeon hamu sabagas jolo ni Tuhanta. Sai anggiat ma tutu tu joloan ni ari on. Martanda ma songon na dia, marsipasu songon dalan ma on. Di ari na mangihut on, di apala borngin on. Asa tu ari na mangihut, sai tumibu ma dililit andor abaramuna. Asa adong ma sipidoan nami di ari marsogot i, na bere da. Baen ma nunga pe pasahat hami ma songon anggaran dasar tu parjolo. Santabi boto, raja nami, dao di hamu na tutu ni huta. Tung songon on pe na boi tarpasahat hami ate. Horas di pandahanan, ulos di bagasan tondi. Hami parhitean mangulosi badan, Tuhan na mangulosi tondi. Emma tutu. Boi dope, nga boi. Na jagar di jolo, di jolo. Isi ma. roha i. On ma da ulos pargomgom, ulos partogi, ulos manogu ho tu jabu da bere da dohot tu boru nami da. Di angka las ni rohanta i, sai Debata ma na mian di tonga-tonga ni bagasmuna. Psalmen 121 didok, ketika aku berseru maka Tuhan akan menjawab aku. Pasahat dirim tu Debata, asa Debata na mian mangaradoti gulmit ni ngolum. Amen. Baen musik na hombar tu sian sahutogu hami boru nami. Iya. Atur, panitia.